821 избирательный участок ю, 816 тысяч голосовать ян йиш йолуш население ю. ГӀалахь 97 избирательный участок ю, более 189 тысяч население ю голос дӀаяла йиш йолуш. Ӏуьйранна нах дӀабаьхкина голосовать деш, массо а отдалённый меттигашкахь, царна хӀокху центре хьа ца девлча, шай-шай ближайший йолу школа, объекташкахь иштта дӀайиллина уьш. Шаверг цхьанхьа ца гулвалийтархьама, шайн уллехь доступный меттехь хилийтархьама царна. Иштта и участкаш всего 97 ю уьш гӀалахь, тӀаккха цигахь болу участковый, тӀаккха объект ларъеш болу нах бац, царна цигахь марха даста на месте эцдехь кечам бина. На 6 лет будущее шайн избирать еш вуй хууш, Ӏа бохуш бу, шаверг праздничное настроение йолуш бу.